Mes chers amis, mes adorables et fidèles abonnés, je suis très contente d'être parmi vous sur ma chaîne réservée uniquement à la poésie. Je vous souhaite une bonne écoute. Regardez la vidéo du début jusqu'à la fin. Mes remerciements anticipés. Mes poèmes. Avec amour, je brode mes poèmes en les faisant jaillir des fins fonds de l'âme. Je les tends vers les auteurs les plus proches et les plus lointaines, celles du rêve palpitant, du réel vivant et mouvant, et de la pensée, scrutant et analysant, tout en les berçant, êtres humains, espace, temps, souvenirs, rêves et événements, une fascinante brassée de fleurs à la main. Une larme brûlante. Ne demande pas à cette larme froufrou qui brûle la joue, telle une braise brûlante qui a brisé la porte de sa douleur navrante et a permis à l'œil de se mouiller et laisser les pleurs s'embrouiller. Je me demande qui a tué sur les lèvres le sourire et a fondu le cœur pour l'agonie. Qui a soutenu les roses renfrognées dans leur solitude et a permis aux nuées de les arroser avec plénitude. Quel est mon péché si j'ai écouté tes hymnes errants, les fragments d'un poème aberrant qui m'ont laissé rêver les yeux ouverts, me laissant emporter par la nostalgie et le mal du cœur. Une larme enterrée dans le silence où se cache une angoisse. Laisse-moi exprimer mon émoi qui se promène dans le noir. Rien ne compense la douleur qui me froisse qu'une larme qui dégage une appétence. Face à ce destin et cette chance si cruelle que l'amour fait valoir jours et nuits, une larme compense les mots qui tracassent. J'ai noyé bien des pleurs que les jours décroissent. L'odeur suave des roses qui parfument un encensoir avec l'apparition du soleil réveillant au jour le désespoir, traînant seul une larme déclamatoire. Maintenant, cet espoir, faut-il qu'il croisse, reflétant un avenir au reflet d'un miroir. Le regret d'une vie efface autant l'audace et essuie
une larme par l'étoffe des mouchoirs. Je n'ai plus ressenti l'amertume qui se trace lentement dans le cœur brisé, s'illuminant le soir, l'importance même folle en ce corps si fugace, arrosé par une amère larme. Nos pleurs sont nos ressentis secrets, nos chagrins enterrés, nos résistances sourdes, nos regrets inexprimables, nos émotions assaillies, nos troubles inapparents, nos craintes superstitieuses, nos souffrances brumeuses, nos pressentiments soucieux, nos chimères ennuyeuses, les contusions faites à notre égard, nos espérances vaines, la multitude des petits mots indiscernables qui s'accumulent lentement dans un recoin du cœur, comme l'eau qui perle son bruit à la voûte d'une caverne obscure. Telle est la larme amère qui tombe, celle qui vient des mots que l'on n'a pas dit et des choses que l'on n'a pas faites. Si vous pleurez, essuyez-vous la souffrance est là. Elle salit au calme qui naît des injustes douleurs. Quand la vie n'a plus de charme et que l'amertume des larmes est notre seule arme. Car les pleurs sont les mots du cœur quand l'émotion nous désarme. Ne refoulez pas vos larmes, laissez-les couler. Une larme, est-ce qu'il est de plus vrai, de plus impérissable au monde? Elle vient des profondeurs du cœur. Sa valeur est inestimable. Elle s'écoule vivement, remplie de mélancolie. Seul celui qui la laisse filer peut la comprendre, car elle lance sans cri.